Kaebuñ Ajeṇḷọk in. Koṃ lejañjañ ta kiiō ṇe ba kaebuñ Ajeṇḷọk in. A jidiñ italle, ṃan eo itaḷọk tọ e wattọ e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe im nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotōkḷọk. A buñuto an ema karra tabba taitōḷ e jijet likiej. A in jeplik tuwōj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake di in im jab eutiej in im katooj ādan in, koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en men mej raan ke ilo wa in. Raan ke wa in ipin ta ṇe aṃ ḷap bwe roro pin im jikajekjek in, jenaaj jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃanḷọk ri kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani rej tili e, ḷọk ej tili e, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejḷọk buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kein āne letak eañ tak letak rōk tak juon im ej ḷaptak wōt murmur iar itōrwa kwōlo eañ a kwōlo rōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko jokor jokor ṇo ko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ikajjien kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejān kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe in im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ejjikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jim in detal tōl eañ, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk na jān ḷọk kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in me kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin men ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej. Eñin Alele program ebar moottok ioon mejatoto in kiiō, ak eṃṃanḷọk ñe ij ba ilo TV ko nejimi, ilo ami jijet im lale wāween an bar peḷḷọk kiiō. Ilo jọteen in rainin, ikōṇaan kwaḷọk ṃokta jān ad wōj wōnṃaanḷọk ilo program in im karoñ jabdewōt ro rej lale ilo peḷaakin Mājro in ke program in kiiō elōñ men ko rej pād ie, uwaanḷọk wōt ko ṃokta. Enaaj lōñ ainikien ri bwebwenato, koṃ naaj lo er, koṃ naaj roñjake al ko, ebwe aer eṃṃan im kaitoktok limo. Koṃ naaj barāinwōt roñjake jabōn kōnnaan ko, piit ko renaaj waḷọk, im elōñ kilen ikkure ko renaaj waḷọk ilo program in jọteen in. Kiiō program in ej rōjañ jabdewōt ñan aer jijet ippān program in ilo awa juon in ej ṃakūtkūt ioon mejatoto in kiiō āinwōt ilo iien ko ṃokta. Kiiō eṃōj ad roñ bwe elōñ men ko rej pād ilo program in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kwaḷọk jar in enaaj bwilik ṃaan program in ad wōj. Ej jar eo jān aelōñ in Aelok im kumi eo rej ṇa etan Leibajid im rej bōktok kilen bọbo eo aer, eo im ejjab waḷọk āinwōt ṃokta ami kar loe, a ej itok ilo kilen ikkure. Jet ikkure ko rekab lōñlōñ im eṃṃan peḷḷọk ier, jouj naaj loi kiiō ilo kilen bọbo. Ṃokta jaar lo kilen bọbo in ilo juon wāween āinwōt aer kōn kōṃṃan pāle im jerak im kōttōparḷọk likin wōd eṇ, ak kiiō jenaaj lo ilo kiltōn aer kōṃṃane. Ebwe an ikkure in eṃṃan im kab lōñlōñ. Kōn men in, eriab kōnnaan, ak ilo iien in, inaaj baj kajjioñ ṃōk kōtḷọk ñan kōrā in Aelok rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im likḷọke ikkure in aer ñan kōjwōj. Ijeṇe kwōj pād ie kwōj aikuj jijet im lale ṃōk wāween aer ṃakūtkūt kake. Ilo iien in kiiō program in ej kile im jeḷā bwe ejjeḷọk otem ejjeḷọk kajjitōk kake, ālikin ad wōj etale ṃakūtkūt ko kōrā in aelōñ ro rekar kwaḷọk ikijjien bọbọ eo aer, eo me ear waḷọk im likio ilo Kilton Ikkure. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jar in, ebwe an eṃṃan Ikkure eo raar kabwilōñ kōj wōj kake, im kiiō jej itok bwe jen turn back the clock ñan bukwi kab taujin iiō ḷọk jān rainin. Ijoke ṃokta jān ad naaj bōktok kobban iiō kein wōj relōñ, remootḷọk, ekwe jenaaj kōtḷọk iien in kiiō ñan jeran al eo jān Ministry eo an Education ak jar eo me rej ba Lajimma, iuṃwin tōl im oṇaake an Leander kab jar in ṃōttan ñan aer jarōk juon al eo me enaaj kajekoṃṃan kōj wōj ālikin ad wōj bwilōñ kōn Ikkure eo jān kōrā in aelōñ ro. Jouj im baj roñjake ṃōk al in an Lajimma. Ilo iien in kiiō, ālikin ad wōj lale kiltan al ko im ṃakūtkūt ko ilo kōjañjañ, jaar loi jān jeran al eo Ebuñbuñ Ḷajimma eo im raar kōṃṃane ak āt al in aer ilo pija ṃakūtkūt iuṃwin Alele in ilo iien eo ekar lutōk kobban Alele, 805 eo. Juon al eo ebwe an eṃṃan im ekaiñaaktok kōj wōj kōn mejatoto ko ilo raan ko ṃokta. Ekwe kiiō jenaaj itok āinwōt ad kar roñ ke jenaaj kōjepḷaak iien in ñan bukwi im taujin iiō bwe jen katak kake juon jabōn kōnnaan eo ebwe an ḷap im buñbuñ im aorōk. Jepojak in roñjake ilo iien in jān program in. Naan eo in kiiō me jenaaj bōktok jān bukwi im taujin iiō likḷọk ej mūrijooj. Juon in naan ebwe an ḷap im depakpak ilo ad wōj jañin meḷeḷe kōn depeltakin. Kiiō program in ear eṃṃakūt ioon mejatoto in kiiō im kōjepḷaak kōj wōj bwe jen kajjioñ bar waat naan in im katak kake bwe enana ñe jej jab bōk meḷeḷe ko reṃwilaḷ im aorōk ilo naan in eḷap wōt. Mūrijooj ej juon naan eḷap ilo jeḷā ko ad im ilo ṃanit ko ad ekkar ñan rūtto ro jej bōk jikier rainin. Naan in mūrijooj ej meḷeḷein jeṃḷọkin juon trip ak men in leḷọk eo kwōj leḷọk ñan aelōñ eo kwaar peḷọk ie im ri aelōñ eo raar karuwainene eok, kōjparok eok, im kōmāāṇāṇ eok, naajdik eok, ālikin aṃ ḷōmṇak bwe kwōn jerak jān aelōñ in kwaar ruwainene ie, kwōj kōṃṃane juon men in leḷọk eḷap an aorōk, emaroñ ṃōñā, ak emaroñ jabdewōt men kwōj leḷọk ilo iaḷ in kaṃṃoolol, ekwe etan men in mūrijooj. Ilo naan in mūrijooj ej kūtbuuj elōñ meḷeḷe, ñe jej baj kajjitōk kōn ta unin aṃ leḷọk, ekwe jemaroñ uwaak āinwōt in. Karoktan jouj, ke raar karuwainene eok, ke raar ajdiñ eok, ke raar nibar bade eok, im men ko eierḷọk wōt ekkar ñan ṃantin Ṃajeḷ ko etto. Im ilo aṃ jepḷaak jān aelōñ in, ñe kar baj inej men eo kwaar tartok kake, kwe kar juon irooj ak ḷeatōktōk ak jabdewōt kain armej, kwōj aikuj ukōt jouj eo ri aelōñ in raar kōṃṃane ñan eok. Eo āin aṃ naaj ukōte. Ekwe kwōj kōṃṃane juon mūrijooj, emaroñ ṃōñā, emaroñ jabdewōt men eo ekkar, kwōj leḷọk ñan er ilo iaḷ in kaṃṃoolol. Kakadede eo an men in ej ba, eto mūrijooj in ib, elel kōto in. Ta meḷeḷein? Eḷaññe kwōj jab leḷọk ṃweiuk in jouj in ñan armej rein raar jouj ñan eok ak armej ro ilo aelōñ in, ejāmin eṃṃan kūtuōṃ, enaaj ḷap ṇo im pokjak lọjet im kōpḷọk ko reḷḷap renaaj waḷọk. Ebajet? Ekkar ñan ṃanit kab jeḷā an rūtto ro, ejjeḷọk mūrijooj. Kwō jab kakadede eke naan in bwe en alikkar ke kwaar eṃṃakūt āinwōt juon armej im kwōj watōk jouj ko raar liooj ñan eok ioon juon aelōñ, kwōj aikuj kōṃṃane juon aṃ mūrijooj, men in kaṃṃoolol ak juon ṃweiuk in leḷọk eo eaorōk ej oktan jouj im iọkwe. Eñin meḷeḷein naan in mūrijooj. Ak ilo bar jet meḷeḷe ko ekkar ñan ri jeḷā, rej ba naan in ej jarjartok wōt jān kajin wa im jerkūrkūr. Āinwōt ad jeḷā ke jooj ejjab pād ilo eṃ, jooj ejjab pād ilo jabdewōt men ko ioon āne eṃōrā, ak ej pād wōt ilo wa. Jooj ej ṃōttan ṇe tulaḷ ilo wa ṇe im ej kūtbuuj wa in bwe en maroñ itoitak jān jikin ñan jikin im bōktok bwijin armej, bukwi bukwi armej ioon wa in, ekwe ilo kōjparok an jooj in. Kiiō ṇe, ālikin an jooj in itaakḷọk juon aelōñ im mūrmūri juon aelōñ, im eṃōj an ri aelōñ eo karuwainene eok im katokḷọk iien e ak kōrarōkḷọk, ekwe jekdik jeḷā ke ejāmin jerak im ejjeḷọk men eo ej leḷọk bwe ej aikuj ukōt jouj eo ri aelōñ eo rekar kōṃṃane ñan e. Im leḷọk men in rej ṇa etan ṃurijooj me jej aluje kōmeḷeḷeiki kab roñjake ilo jọteen in. Kiiō ikōṇaan kōmeḷeḷeik jabdewōt roñjake bwe naan in ṃurijooj ej meḷeḷein juon ṃweiuk eo oktan jooj ak men eo eaorōk. Kwe eo kar ruwamāejetḷọk ñan juon aelōñ kwōj aikuj in leḷọk, kwōban in jab leḷọk. Eḷaññe kwōj jab leḷọk, ekwe Irooj in mejatoto ak Anij in mejatoto enaaj kọkkure iaḷ ilo wāween an kōnanaik kōto, kautḷọk wōt, kōjar ṇo ko im ae ko ilo jet, bwe kwōn jab tōpar ijo kwōj rọọl ñan e. Ebajjeet? Ṃool eok kōnke kwaar jab ukōt jooj, jooj eo raar kōṃṃane ñan eok. Ak men ṇe ituḷaḷ in wa, eñṇe men eo etan ṇe jooj. Im jej roñ aer ba, kwōn jektok juon jooj bwe en ejaak wa eo ioon. Etke kwaar peḷọk iaelōñ eo im ri aelōñ eo raar jooj ñan eok ke raar kile jooj eo ituḷaḷ in wa eo aṃ, im etke kwaar jab ukōt kōn jooj? Ekwe eñṇe mejatoto ej inepata, ak Anij in mejatoto im lewōj iaḷ enana bwe kwōn jab tōprak ijo kwōj kōttōparḷọk. Ebajjeet? Kwaar jab leḷọk ṃurijooj eo. Meḷeḷein naan in ṃurijooj ej jutak kōn ruo naan, ṃurin, tulik, im jooj, men ṇe ituḷaḷ in wa ak men ṇe ej ejaake juon wa. Ñe jej bōktok ñan ad lukkuun tipdiki bwe jen meḷeḷe, emaroñ ba jeṃḷọkin tūreet ak jeṃḷọkin juon wa. Āinwōt in, ñe juon wa ekar jeraktok ñan aelōñ in Mājro in, im ri aelōñ in rekar karuwaineneiki im ejeṃḷọk tūreep eo tok, ejāmin jerak jān wa aelōñ in im kōnkan otem wōnṃaanḷọk, enaaj reliktak im lale kar ta eo jeṃḷọkin jooj in an ri aelōñ in ñan e. Kōn men in, naan in ekōn kapilōk ri jerakrōk ro wōj im irooj ro ad ṃokta bwe ren jab eḷḷā eḷaññe rej jab leḷọk ṃurijooj in im ukōt jooj eo an ri aelōñ eo. Inaaj bar jerak kakadede eo, kakadede in naan in, bwe jouj jen bōke bwe en ṃweied im jen jab meḷọkḷọke ilo rainin. Bwe men in ej juon men eo ej kaalikkar iaḷ in iọkwe in jouj an armej. Eñin kakadede eo eto ṃurijooj in ib elel kōto in. Eḷaññe ejab to ṃurijooj in, ejorrāān lañ, ejorrāān lọjet, im ejorrāān kōto. Im aolep men renaaj buñḷọk im juṃae eok kōnke kwō joḷọk ṃanit eo. Ewi? Ṃurijooj eo. Ekwe eñṇe meḷeḷein naan in ṃurijooj. Jekdik jeḷā, ñe jej kōṃṃan waanjoñak, ñe jouj ear baj itok, āinwōt ami kar lo kumi in nurse eo ear itok ñan aelōñ kein, im ri aelōñ kein raar karuwaineneik er kōn jet karuwainene ko reṃṃan. Ālikin aer ilọk, ke ej ṃōj kweilọk eo, bōlen ejjeḷọk men eo raar letok, ak naan in kaṃṃoolol ko aer ej ṃurijooj ko aer ko. Naan ko raar kaṃṃoolol kaki rej jañin kar ba ñan bar jet ri aelōñ. Ej kab kōjeañ wōt ilo aelōñ kein, unin ejejjet ṃurijooj eo rekar letok ñan kōj ekkar ñan karuwainene eo jekar kōṃṃane. Im kōj jen dāpij wōt ṃōṇōṇō in jetōb in me rūtto ro rekar lo mejeḷjeḷḷọkin im kine bwe jej lo tokjān raan kein ke naan in ṃurijooj ej aunwōḷā an iọkwe im jouj. Ekwe, ekadu adwōj etale naan in, ak ewōr aō tōmak bwe jabdewōt ro rej jijet iturin TV ko im lale adwōj iiaake kobban bukwi im taujin iiō ḷọk jān rainin, ak an program in kōmeḷeḷeiki, ebwe aer jeḷā. Im eḷaññe eṃōj aṃ roñ lel, kwōj aikuj bōke bwe en aṃ ṃweiuk eaorōk im waan keemem jān rainin ṃaanḷọk ñan iien eo kwōnaaj tūṃ im mejjitto. Ekwe program in ej lewōj kaṃṃoolol ñan ro raar roñjake im aluje, ak kiiō jenaaj itok bwe jen eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt ṃōk ñan adwōj kalimjeke im lale juon piit kakijoñjoñ eo enaaj kabwilōñ kōjwōj jellọkin adwōj kar roñjake jabōn kōnnaan in ej waḷọk jān aelōñ in Naṃdik. Piit in ebwe an kakijoñjoñ kōn men in program in ej rōjañ eok bwe kwōn baj kajjioñ ṃōk jijet im lale wāween an ri Naṃdik eṃṃakūt kake. Ilo iien in, ālikin ad wōj kar lo Pete Kakjoñjoñ eo jān aelōñ in Naṃdik, ke jej ar lo aer jeorḷọk kake. Pete in ear kōṃṃan ilo 85 iiō. Im jej jeḷā ia in Pete in ej ṃakūtkūt ie, eḷap ad wōj bwilōñ im ḷọk jān ad wōj. Im jej kaṃṃoolol aelōñ in Naṃdik kab ri tōl rein aer ro raar bōktok Pete in im kōṃṃane bwe kōj jen kab aluje ilo iien in. Im kiiō jenaaj doreir im wōnṃaanḷọk wōt. Im ikōṇaan kōjeḷāik jabdewōt ri alwōj ilo peḷaakin Mājro in kiiō ke ioon mejatoto in kiiō, epād juon iaan ri bwebwenato ro ad ebwe an ḷap ilo laḷ in ad. Im ejjab bwebwenato wōt ak kar juon iaan ri tōl ro ad wōj ilo raan jab ko ṃokta. Deacon Lijo Jorkan epād ioon mejatoto in kiiō im ikōṇaan kwaḷọk ke aolepen bwebwenato kein ear kōṃṃani rej kōn aelōñ in Jālwōj, aelōñ eo an Makmaki. Im ear kadeḷọñe ilo Alele in ad wōj ilo 84 iiō eo. Kōṃṃani bwebwenato kein im Alele ear kōjparoki ṃaantak ñan rainin bwe kōjro en lali im naaj meḷeḷe kaki ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ilo bwebwenato in. Elōñ men ko jenaaj roñ jān ri bwebwenato Lijo. Im jenaaj kanooj bwilōñ eḷaññe enaaj kōjpaanōki ioon mejatoto in im program in enaaj kajjitōkini ilo tōre in kajjitōkini. Ie kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im letok jidik meḷeḷe Mister Lijo kōn pein wōn eṇ ear in pein aṃ eo jekjekin kab ta eṇ kiiō. Koṃṃool Reverend Kaniki, imaroñ kwaḷọk jidik ekkar ñan joñan aō meḷeḷe kōn men eṇ ej pād iaar in juon eṃ im ej rirōk etan ṃweeṇ Peinam. Ekain epaak bar ijen jikin Kone ilo jabdewōt kain kōtuk. Enaaj pād ilo aba eṇ ijeṇ ejjeḷọk aṃ inepata kōn itok rear, itak tipilōñ, kūtak, jokḷā, bwe ḷak ijeṇ ekalbubuk, wōd eṇ ekalbubuuk ijeṇ im ijeṇ ej pād ilukkuun unin wōd metotak in ilo Mājrirōk. Innām ejjeḷọk juon men emaroñ kōṃakūt jabdewōt wa eo ej kooḷ im pād ijeṇ. Kain eṃṃan. Ḷōmṇak ñe kar wōr wa typhoon eo ilo kar aelōñ in Jālwōj ilo 57 iiō, remaroñ jako. Rej kar aenōṃṃan im pād wōt im jab jorrāān. Ekwe kiiō jej kaṃṃoolol Mister Jorkan bwe eto ad wōj roñjake ilo jabōnkōnnaan kab bwebwenato ko an rūtto ro ad kōn pein wōn eṇ ear in Peinam ak ewōr ad wōj meḷeḷe kiiō im ebwe ke ijeṇ ej jikin Kone an jabdewōt wa ilo iien kōbwilọk ko reḷḷap. Im jej rōjañ jabdewōt ri jerakrōk bwe ren jab meḷọkḷọk jikin ejjaake an rūtto ro ad ej pād iaar in Peinam ilo āne eo eṃōj an kwaḷọk kiiō. Kiiō jenaaj itok ñan bar juon kajjitōk ikijjien lōb eṇ eto ad roñ kake me rej ba lōbōn tiṃoṇ in Ḷōjmeja ke ta in, mijin ko ad ke epād ilo bwebwenato ipeḷaakin Ṃajeḷ in ḷein Ḷōjmeja. Ekkā an waḷọk ippān Ṇooniep eo kab Jemāluut im ej juon iaan ekjab ko Ṃajeḷ in elukkuun meḷeḷe kake. Ewōr juon bwebwenato ke lōb eo Libōn ej pād ilo aelōñ in Jālwōj, ṃaan Jālwōj tūre ear kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kalikkar ñan Ṃajeḷ in kiiō. Koṃṃool Reverend Kaniki, āinwōt ilo jeḷā eo aō kōn lōb eṇ bōlen naaj ṃool, ak jeḷā eo aō kōn ḷeṇe juon kar ekjab Ijellwōj eo raan kar maroñ bōbrae elōñ kain wāween ko rej waḷọk ilo tōre ko. Jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn armej in Lenwe, unin an jab kañ ḷōṃaro nejin ear kajook leṇe Lenwe. Ke ear lukwarkwar tok erro jān lōjroñ bwe en kañ erro bwe erro ko jāne. Ekwe eñṇe kijoñ eo ear kabōjrak lio ṇe im kajooke im ejooke im pād iaar in Jālwōj. Eñin kōmij likūt juon ḷak ej iaar in Jālwōj bwe ej Lenwe. Jān wōt an kar ḷeṇe kajooke im eñṇe kwōj ba Libōn epād ilo Bwilala. Ekwe bōlen ṃool bwe ṃweo ij takin Jālwōj eñṇe Bwilala. Āinwōt ṃool men in. Ak ilo jeḷā eo aō, ḷeṇe iien in ejja an kar mej, ak ear bōbrae leṇe Lenwe jān an kar itōn kañ likao ro nejin. Im ear jiroñ ba, kwōj jab baj jook in itōn kañ ḷōṃaro nejiṃ ke? Eo lio jook im jijet ḷọk ijeṇe eñ rej ba ñan rainin Lenwe, ḷak ijeṇ iaar in Jālwōj. Aet, koṃṃool. Ekwe ealikkar, ejjeḷọk ad ata jān ilo wāween in bwe bōlen iien ṇe ear kajook liō ṇe rej ba Lenwe, ṃoktaḷọk jān an mej, ke ejañin mej. Ak ilo iien eo ke ejako jān bwebwenato, emej bōlen ijo eṇ, ekkar ñan ri bwebwenato ro ad rej ba ear kallib ie. Ilo iien eo me ej dedeḷọk an kar mour im pād ilo bwebwenato. Ekwe, jej kaṃṃoolol eok kōn aṃ kōmeḷeḷeik lōb eṇ eto ad roñjake kake. Ekwe kiiō jenaaj itok ñan bar juon bwebwenato eḷap an ḷajuur im ej waḷọk ijeḷọk kōn eḷaññe ejiṃwe ad keememeje kōn kar eṃṃakūt eo an irooj Rilik im kar itak. Eo jikintak jet lōḷḷap ilo aetọọñ eo wōj in Jālwōj. Im rej ba wa ko ekar kanni kōn ijaje ta, ekkōr men rej ba jukwe ke, ekwe rej errein kōjām retam, ke kōjām retam in wa eo an ke ijo in jej kajjitōkin eok ñe kwōmaroñ kwaḷọk eḷapḷọk meḷeḷeik ikijjien. Aet, koṃṃool wōt, repeḷḷọk kaṇ kiiō ekwe, ñe kōjām retam imaroñ kwaḷọk ke ewōr ruo wōd iaar in iṃōr jān kōjām retam. Erraṇ wōt ilo jikin añ kein ri likin ijeṇ wa kaṇ raan tōmak kiiō. Innām ewōr juon kein kaṃoolḷọk ke kōjām retam men kaṇ. Juon ṃwūtōk wōt rej ba bubaken. Ṃōjjeḷọk watōk men kaṇ lukkuun bōlen ṃool ke jejikin kar wa men eṇ ear itak im eo jikintok lōḷḷap raṇe kwōj ba i aelōñ in Jālwōj bōlen ṃool men in. Ke ḷeo ear itak im bōktok kobban eb. Ñe irooj Rilik jejeḷā ke ijo itok jān eṇ eb. Āinwōt ad wōj meḷeḷe ke aelōñ eo an irooj Rilik eṇ jej bwebwenato kake rainin. Aet, ekwe kiiō jemaroñ reilọk ilo meram in bwebwenato in im kile ke aelōñ in Jālwōj elijekḷọk ilo elōñ kain. Kiiō ekkar ñan bwebwenato eo rej ba bwe kar kobban wa eo an ḷeo jukwe kaṇe kab mejān wōd im ikaidik im men ko eierḷọk wōt im jeḷak baj ruj ḷọk im loe raan kein ejjeḷọk aelōñ lōñan wōt kaṇ ilo Jālwōj rainin ekkar ñan bwebwenato eo. Men kaṇ kobban iep aelōñ eo an irooj Rilik. Kiiō jenaaj kajjioñ ṃōk lale ñe jeḷā wōj kajjitōk eo ikijjien ura kaṇ. Āinwōt jej roñ ke ewōr juon bwebwenato i Jālwōj ñe irooj eḷap ro rej mej. Ekwe rej ba ewōr juon bwebwenato eḷap an aorōk ikijjien ura eṇ. Kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki ñe ewōr aṃ meḷeḷe kake? O, koṃṃool wōt. Men in ura ej bōlen inaaj ḷak kwaḷọk jet armej reban tōmak. Ke ṃool ke ñe ej mej juon irooj ḷap, irooj ḷapḷap iien ko, ewōr juon men rej ba ura. Im ilo aō kar baj rūttoḷọk im roñjake, ewōr juon jowi rej likūti bwe erro rej ura. Innām ewōr kōn wāween ko rej kanne lōb kaṇ liban irooj raṇ kōn men ko ṃweier, aolep men otemjej. Im ḷak obrak lōb eṇ rej ba ekwe letok ura eo. Rej leḷọk jowi eṇ bwe en jowi eṇ eṃōj aer kar kalikkar ke ej ura. Im rej leḷọk ṇa ippān irooj eṇ im jeñe. Ñe kwōj kajjitōkin kōn men in ura, jeḷā eo aō ke ewōr juon jowi i aelōñ kein raar kōpooj ñan ura. Ij ḷōmṇak ilo aō ba men in, ro kar dien ura remaroñ jeḷā ke jowi eo aō. Innām men in epād ippān ro rejeḷā. Im ewōr aer meḷeḷe ke er ṃōttan kar jowi ko, er jowi eo rekōn ura kake etto. Rainin ejjeḷọk. Eṃōj an meramḷọk aelōñ kein im ejako ṃanit in ke rekōn ura kōn armej eo ej wōt ke, ke wōt kōn jowi ṇe. Im ij jab maroñ in ba ro dien kar jeḷā men in, ij ḷōmṇak ilo aō kōnono im uwaak eok, rejeḷā ke kar jowi in ad eo rekōn ura kake rainin eṃōj lañ, epeḷḷọk lañ. Jemour. Ekwe jej kaṃṃoolol eok ikijjien ura kaṇ ke eṃōj aṃ kalikkarḷọk im kōmeḷeḷeiki ke ura ewōr juon jowi eo baj tōllọk ier kōṃṃane men in ura. Āinwōt ekkar ñan bwebwenato in Ṇadikdik, ewōr juon jowi rej ṇa etan elijekḷọk im ej irooj, ejjab irooj ilo mour in. Ak kwōj jeḷā wōt ke im ej juon look bwe eutiḷọk utkan utin ke ilo iaḷ in likūt an look. Ekwe bōlen ejja bar āinwōt in kwōj kōmeḷeḷeiki ke ewōr kar baj juon jowi dien ura wōt ñe ej mej irooj, rej joḷọk er ṇa ippān irooj ro bwe ren mije irooj ro aer. Ñe men in ejjeḷọk naaj ḷatōpñōl ilowaan bwe kar wāween jeḷā ko an rūtto ro ad kab kōkar ko aer kein. Ekwe kiiō jej kajjioñ ṃōk naaj wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj kajjitōkin eok ikijjien bwebwenato eo me aolep armej rejeḷā kake me kōn ḷōjemjati ro raar, juon ear ba eṃṃan bwe en turullañeañ, ak eṃṃan bwe en turullañrōk, im kajjo aerro meḷeḷe jān doon. Ijoke, Ewōr juon iaerro ear jeraaṃṃan. Innām men eo jej bōk lōñtak kiiō bwe jen kajjitōkin eok kake kōn kōpeḷe jar eo eṃṃan 100, 200. Epād ta rainin jemaroñ loe me jenaaj watōke ej juon men in bwebwenato me jemaroñ loe? Aet, koṃṃool wōt, rebōlen kaniki kōn kajjitōk in aṃ. Bōlen bwebwenato in aolep ear im jeḷā kōn ḷōṃaraṇe ke ro kar jepel jān doon. Ḷeo rūtto ear ḷe irōk, ḷeo edik ear ḷe iiōñ, ejjab pokake ḷeo rūtto. Juon men in bwebwenato ñan aelōñ in Jālwōj kōn ḷōṃaro in. Ḷōṃaro aolep im jeḷā. Jān jab pokake ko an ḷeo edik raar kañ jān armej ro doon. Im men kein eṃōj aer erom dekā ṇa ilo tōkā ikōtaan, jenaaj ba tōkā im ear ḷap ḷọk ñan Lejroñ. Ijeṇ ilo ad jerọrọk ilo an ibūttok im dān epād Ilkwōd. Kwōnaaj ḷak lo dekā kaṇ lukkuun āinwōt jekjekin armej. Ak jān wōt typhoon kein ruo ālikin ḷōṃōj tok, raar kọkkure dekā kaṇ im enañin jej lo ṃōttaer raan kein im jej ba kar ṃōttan armej ro kañ 100 ear kañ erraṇe, erraṇe, erraṇe. Pād wōt jeṇe meñe. Jej lo wōt maaḷ ke rainin. Aet, ekwe koṃṃool, ekwe kiiō kajjitōk eo iiō ikijjien kōpeḷe jar eo im kañ 100. Āinwōt jemaroñ ke meḷeḷe jar in kab ḷōṃaro in erro ar kōttōri bwe ko aerro im buuj bwe lañiōñ lañrōk ḷōṃaro nejin Lenwe rein ke me ekar lukwōrkwōr er ke ak jej juon wōt in bwebwenato? Ekwe juon wōt in bwebwenato. Juon wōt in bwebwenato kōn ḷōṃaro in kōn tiṃoṇ eo ear kañ er. Innām tiṃoṇ ṇe ear lukwōrkwōr ḷọk im etal im juon āne ijabōn tata etoon jittokan etan dān. Etal im ioon ḷeo iien, ḷeo rej ba Ḷajoidān, Ḷajoilōkdān ke etan ekjabōn. Erro ioon doon im ḷōṃaro rekoṇḷọk ḷaṇe. Im ba kwōn lale kōmeañ bwe juon in men ej lukwōrkwōr tok im kañ kōm, kōmeañ maat ṃōttan wōt joñoul jiṃa. Eba koṃ wanlōñwaj ioon poone. Ke iien in ḷōṃaro ṇe renaaj keidi doon kōn inọñ ko aerro innām ekiki tiṃoṇ eo. Bwe tiṃoṇ eo ej inọñ eo ba kwōjab poke jeṃ ba eṃṃan bwe en turilañ iiōñ, turilañ rōk. Kwōj lo juon, kwōj lo ruo, kwōj lo kidid, ine jañin ippejuak, kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo, kañ 100. Ḷeo juon ba ḷe enañin eṃṃan inọñ in aṃ ḷe. Ej kwaḷọk ke ej kōpeḷe jar eo im kañ er. Ekwe kidid men ṇe ej jañin ippejuak. Eñṇe rej ba, kwōj lo kidid in ej jañin ippejuak. Kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo kañ 100. Eñeo ear kañ jar eo im etal im remaat. Ekwe, ekwe bwe jake wōj inọñ in. Ḷeo juon ba ekwe. Ewaḷọk inọñ eṇ ba, ekōjañ debwe eo nejin etao, edda dauwe, edda dauwe. Rokde mejān, mejān, edjeñ, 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 edjeñ. Inọñ ko an ḷōṃaro rein. Ekiki tiṃoṇ eo. Kiki tiṃoṇ eo eba ḷōṃaro ren to laḷ bwe reñin ṃan tiṃoṇ eo lukwōj ṇa ikiin ṃweo bwe ḷeo aetok koḷan bōran im aolep koḷan ānbwinnin. Ajej koḷ ko ṇa ikiin ṃweo im lukwōj im ḷak ṃōj in tile ṃweo. Eñin ewōr juon wōdiar in dān rej ba men eo eṇ. Ewōr juon wōdiar in dān ñe jenaaj etal jelo ej ba eñṇe. Kōpeḷe jar eo, kōpeḷe jar eo kañ 100. Koṃṃool, kwōj ba men eṇ, bwebwenato in kiiō eṃōj an ḷeo tiṃoṇ eo erom wōd. Eñṇe, eṃōj an aorōk men eṇ bwe jen meḷeḷe kake kiiō. Kōpeḷe jar eo eṃōj an erom wōd, epād iar in dān rainin. Epād iar, ej ṃōj. Koṃṃool Lijoj. Ekwe kiiō jej wōnṃaanḷọk wōt ñan ad kajjioñ ṃōk lale ñe kwōmaroñ kōmeḷeḷeik bwe enaaj joktak joñan wōt aṃ maroñ kake. Ia eṇ epād ie kab ta eṇ kab ewi wāween. Ej ṃōj. Koṃṃool. Ekwe bwe enaaj joktak juon kōtak. Ekjab men eṇ ej pād lujen boña ke epaake wōt tuiōñ. Kubōk. Ikar ḷadik im lo men eṇ, ñe kōmwōj etal im eọñōd, kōmeañ ḷadik rej kametal iwōjḷọk bwe kōm naaj etal in kōṃṃakūt joktak im kōm jerata. Ak kōmij etal im killōñḷọk ba, joktak en wōr ke? Ñe kwōlo ke eṃṃakūtōt bwilkōn jouj im ṃōṇōṇō, ioḷ ṃaan naaj lōñ eok. Bwe men ṇe ej ba enaaj wōr eok bwe ej eṃṃakūtōt ak ejjeḷọk kōto. Ekwe kar bwe tōmak ko aṃ ḷadik ilo tōre ko. Innām ñe eṇ ewōr juon iju ilañ rej ba joktak, rej ba bwe enaaj joktak. Eṃōj ñe kwōj jabdewōt im toktok, kwō ektak bwe enaaj joktak im toktok boña ke. Ewōr ro jān men ṇe bōlen ro dien Kakōnono iju ṇe remaroñ kakōnono e. Ak bōlen meḷeḷe eo eḷap in, bwe eḷak jako kobōk ṇe, rekōn bar jaoktak, ekwe ewōr aer naaj maroñ meḷeḷe im kwaḷọk im ba bwe waan jaoktak kobōk. Koṃṃool. Meḷeḷein, bōlen unin an kar ri jerakrōk ro likūt iju ṇe bwe enaaj jaoktak, kōnke reban lo kobōk eṇ im ektak e, ñe rej-ektak iju eṇ elel kobōk eṇ. Ejiṃwe. Bwe rej ba ektak bwe enaaj jaoktak im kwōlikūt ṇa ikijmen kaibuñ ṇe. Ke reḷak tōtōpar in ñan jenaaj lōñḷọk elel boñōn. Ekwe bwe iar rūttoḷọk im roñjake aer bwebwenato kōn men. Eḷak jako bwe enaaj jaoktak bwe wōjke men in kobōk. Rej-ektak iju eṇ im tōtōpar. Ekwe koṃṃool bwe Ṃajeḷ in bōlen ij ḷōmṇak rein rej lale aṃ kōmeḷeḷeiki renaaj kanooj meḷeḷe kiiō. Ekwe jenaaj kiiō ṃōk eṃṃakūt ñan ewōr jet ekjab jej roñ, a jej jab meḷeḷe eṃōj aer erom ta rainin. Ewōr ruo kōrā, juon lijini kab juon senator ke ñe ejiṃwe aō keememej. Ta kein rainin eṃōj aer erom ta, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki? Ejiṃwe, men ṇe lijini epād ilo juon āne ililaḷ in jitto kaṇ rej ba Jabnodet. Ekwe men ṇe ekar kōṇo. Kiiō etan ekjab ṇe juon ej ba lijini Tōr. Litōr. Ekwe epād Naṃoḷaḷ, bar kōṇo. Innām meḷeḷein men kaṇe rekōn ñe baj jabnodan eo, kōṇo eo jabnodan rej likūti bwe jikin aer katok. Āinwōt an rūtto ro kōn katok kōn elōñ kain. Ekwe ijeṇe kōṇo eṇ ear pād ilo juon eṃ rej ba Lokatok. Ekwe etan kōṇo ṇe lijini. Innām ewōr juon ude jej katok jān Boñōn jān jaoktak. Ijoko jikin kaṇe kōṇo eo ear in jabnodan rej ba lijini. Ekeḷọk jān men e kōṇo eṇ i Naṃoḷaḷ rej ba Litōr. Eṃōj eñṇe meḷeḷein kar aō rūttoḷọk im roñjake men kaṇe ke rej ba kar ekjab ko etto kaṇe, āne kaṇ wōjke men kaṇe. Eḷap ṇe kōn an ekkeḷọk āinwōt juon wōjke iwōja. Rej ba etan men eṇ rej ba Lirokep. Ekwe bar kōṇo men eṇ. Ak rej ba lio nejin irooj Rilikin. Etan eṃ eo Lirojep. Ekwe ij ḷōmṇak jab bar āinwōt men kaṇe ewōr bwilin bwebwenato er ak jaar jab tōpari. Ke raar ba lijini kab Tōr. Kiiō raar koṃ ba lijini kab Tōr. Lijini Tōr. Koba kōṇo kaṇ im juon ilo bwebwenato in lilaḷ in jitto kaṇ. Ijekaṇ rekōn kajin kaamijak etto. Ñe jej etal ñan e, jet wōt kaṇ kajin liklaḷ. Jet wōt kaṇ kajin aetok. Ekwe jen ba bōlen men kein rej koba ippān bar ekjab ke wōj me rerom mar rainin ak dekā ak bat ak rej pād ipeḷaakin Ṃajeḷ in ejjeḷọk oktak jān liṃarain me jeroj kōnono kake er. Ekwe ewōr juon bar bwebwenato ijelwōj, bwe jelwōj ewōr emootḷọk jān 50 jiṃa bwebwenato in ko me ekkar ñan ad jeḷā rej pād ilo jikin bwebwenato. A jeroj naaj bōk jet ilo jibboñōn in. Im tokālik jeroj naaj bar wōnṃaanḷọk wōt. Juon ekjab eo me rej ba Lidkaellik ke? Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ta in Lidkaellik? O, aet, koṃṃool. Lidkaellik juon dekā. Men ṇe kar armej. Im ekjab bwebwenato ṇe. Kwōjeḷā ke iien eo ḷeeta ear bōktok ṃwilṃwil eṇ ñan Jālwōj jān Eb. Ekwe ear itōn jino likūt ṇa ilo juon tōketak ijeṇ rej ba Matoḷen. Im ḷak itok irooj Rilikin im leuke ṃwilṃwil eo, eko. Eko im tōptōptok im ḷak āne eṇ itōn pepe ippān lie ṇe, Lidkaellik. Bwe en kōṃṃan eṇ iaar in āne eṇ rej ba Ṃwijṃwijin. Ṃwijṃwijin ej pād ilo juon āne ilo jitto kaṇ etan Ḷoñani. Koṃ kōṇaan roñjake bōlen ilo ad ṇe rej ba Tarbukien Ḷoñani. Ekwe āne eṇ. Raar baj kakkatūtū āne eṇ bwe jān Matoḷen ñan Ḷoñani. Im ij ḷōmṇak meḷeḷe eo in. Jān jikin jo eṇ Ḷoñani. Eñṇe ej jet Lidkaellik. An ḷeeta eo kar kotak ijeṇ tak. Im itōn pepe ippān lie ṇe Lidkaellik. Lie ṇe ear jab reel ippān kiiō. Ak ellu im joḷọk tōḷ eo an, me ereṇ an eñin iaar in ṃwijṃwijin juon limlim kileplep. A ewanlōñḷọk im jijet ilik. Ilikin āne eṇ kwōnaaj ḷak etal, meñe elōñ typhoon ko raar men ad dekā eṇ ear jab eṃṃakūt. Ak ainiin unin dekā eṇ ej pād ioon pedped. Ear jab bwilọk. Elōñ dekā ko rekilep typhoon ear bukwe eṇ itōn ejaak ṇa ioon doon. Ilikin rairōk in Jālwōj. Ak etke men eṇ ear jab eṃṃakūt? Ij ḷōmṇak kōnke bwebwenato eñin kwōmaroñ kajjitōk ippa im ij kwaḷọk ke Ledik eo en lik, epād likin ṃōjṃōj in ilo aelōñ in Ḷọñiñ. Eñṇe aolepen program eo ikijjien kōmeḷeḷe ko an Lisa Jorkan, im program in ear rōjañ koṃ ñan ami lale. Ṃokta jej leḷọk ad kaṃṃoolol e kōn bwebwenato lōñlōñ eo ear iiaake tok ñan kōjwōj im ekar kanooj kabwilōñlōñ im eṃṃan adwōj lale. Naan in kaṃṃoolol eḷap ej ilọk ñan ri bwebwenato in adwōj kiiō im jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo iien in kiiō im program in ej barāinwōt karoñ koṃ ak kalo koṃ bwe kiiō epojak in waḷọk juon piit kijoñjoñ eo im iuṃwin tōl im oṇaake an Tikōn Alberta Jemṃoode kōṃṃane ilo iiō eo ejeṃḷọk kiiō, jebta eo an Ānidik. Eḷaññe kwōpād ijeṇe baj lale ṃōk wāween aer eṃṃakūt. Ekwe ilo iien in kiiō ejjeḷọk otemjeḷọk ad wōj pere, program in kab koṃ, ālikin ad wōj lo Pete Kōkkekaak kijoñjoñ ko wōj iuṃwin tōl im oṇaake eo an Deacon Albert kab jebta eo ear tōle ilo iiō eo ej ilọk. Ewōr an program in kōjatdikdik bwe aolep ro rekar lale ak ro rej roñjake, ekadik ḷap an eṃṃan ad wōj kar koba ippān doon im bwilōñ kōn juon jejbōn Kūrijṃōj ḷapḷap waḷọk ilo jebta in ear jeorḷọk im ad wōj kiiō. Kiiō ñan bōktok jeṃḷọkin program in ad, naan in rōjañ ej iwōj ñan armej otemjej bwe jen naaj kiiō im wōnṃaanḷọk, naaj ilo jọteen in Juje otemjej, jino jān 8 awa ilo jota, Alele program ioon mejatoto, enaaj pād ioon mejatoto in im āinwōt an kar bar waḷọk ilo jọteen in rainin kab raan ko rej ilọk. Ad wōj naan in kaṃṃoolol ej ilọk ñan jikin kein National Park Services, ijo in im ej sponsor e Alele in kab aolepen program ko an. Im ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation eo, kōn an kar kōtḷọk mijak ko jaar loi an im āinwōt ad kar loi ilo program eo kiiō. Im ñan Robert Reimers Enterprises, ijo im ej bōk eddo in aolepen ṃakūtkūt kein rej waḷọk ilo program in jān iien ñan iien. Im kōn jipañ ko an relōñ im reḷap, ikijjien an dāpij im kūkki ṃantin Ṃajeḷ eo ad, eo im ej pedped im aunwōḷāik kōj wōj ioon men kein jiṃor. Mour in jeraaṃṃan, mour in leṃōṇōṇō, mour kōn juon tūpin iọkwe, mour in utiej im buñbuñ ilo iaḷ in, jake jebōl eo.